juba üle 27 miljoni inimese, rohkem kui 160 erinevast riigist üle terve maailma, on läbinud alfakursuse. Alfa on võimalus uurida kristliku usu põhitõdesid sõbralikus, kõigil avatud ja sundimatus õhkkonnas. Alfakursus koosneb 15 loengust ja see räägib kristlikust usust. Ja see on suurepärane koht, kus leida vastused just nendele elutähtsatele küsimustele. Iga kohtumine sisaldab teemakohast loengut, õhtusööki ja arutelu, kus sa saad küsida oma küsimusele vastuseid. Sul ei pea olema eelnevaid teadmisi ega kokkupuuteid kristlusega. Alfa on mõeldud täiesti tavalistele inimestele. Tule täpselt sellisena, nagu sa oled.